Ini kuis terakhir, siapa yang dapatkan bersyukurlah 500.000, 500.000. Kalau nggak ada yang dapat, biar kami aja yang kantongkan. Ya, aku pun perlu 500.000 nih kena ka. Apa lagu Rahmat Sis pertama yang direkam? Tentu. Siapa yang mendendangkannya? Masih pertanyaan yang sama, bere apa dia? Pendeta Eklida Ginting, mejuah-juah beru Ginting, kerina beru Ginting hadir permen bapangku. Merambit kerina, lang me. Aduh, apa yo? Apa jawabnya? Juliani Ginting, Kak, udah lama juga nggak datang. Bang Heman juga udah lama nggak kelihatan. Erkata bujur kami man bandu bengkila NJ Sembiring. NJ Sembiring itu bumbu giling Gerak Tani. La mali-mali, awet tanpa pengawet, sedap tanpa penyedap. Kila ini luar biasa inovasinya bumbu. Tadi pun ketika aku telepon sama stafnya, kam bikin videonya ya, nakku, ningku. Datang katanya gini, "Pak, oke, besok kami coba bikin, Pak, ya. Sekarang banyak sekali pengiriman ke luar kota." Puji Tuhan. Jeffrey, Karo-Karo, mejuah-juah. Ya, ise kam airport nari, ya, adi lawes atendu ku Kabanjahe, la lit si ngalo-ngalo kam, gampang saja, datasi Almasar. Mis kam seh ban, zzz, vum, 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 vum. Indra S. Milala, kalak Milala enda la megogo. Sitik pe la megogo. Bage ningen bage cetehna. Oke, Milala kang hadir. Indra S. Milala ndai ku Dilo, pertua emeritus si hadir. Apa jawabnya? Bang Rahmat belum hadir ya, Rahmat Sis Barus. Mungkin dia tunggu-tunggu di fanpage. Tolong WA-ndu Bang, Bapak Ika, kalau Bang Bapak Ika nonton, tolong WA Bang Rahmat bas Facebook biasa, kita ngelit masalah nindu. Bas Facebook biasa. Oke. Pertanyaan pertama, apa lagu Rahmat Sis yang pertama? Siapa yang mendendangkannya? Bebere apa dia? John Lewi Keliat mejuah-juah impal. Apa kabar Dumai? Mejuah-juah. Set, siapa bisa jawab? Set, siapa bisa jawab? Oke. Dari HP-ku itu pun bisa, Kak, ke Pak Rahmat Sisnya aja langsung. Pak nonton di Facebook biasa gitu. Janganlah. Kalau dimatiin nggak bisa ya, Bang Heman. Oke, oke. Buat siapa yang punya nomor Bang Rahmat Sis, tolong di WA atau tolong dikasih tahu di Facebook bahwa kita live-nya di Ramona Live. Bukan di Ramona Live karena ada hambatan, di Facebook biasa. Pertanyaannya masih, jawab yang lengkap, adi sepotong-sepotong saja, sepotong ka kubereken senna. Adi terjeng bere-bere ngenca, 100 ngenca kena ngalo nake. Sisana bangku, sisana bangku. Ola kata-kataken kai laguna. Kuakap kerina metehsa laguna. Oke, sambil begini, supaya kita tidak stres ya, kuis masih berjalan, kita nyanyi lagi. Sekarang yang nyanyi, tak suruh dulu Nande Jo yang nyanyi. Perik si dua-dua, itu perik si dua-dua akan dinyanyikannya. Oke, sip. Oke, kita tunggu saja Bang Rahmat sambil Nande Jo nyanyi. Untuk teman-teman semua, Nande Jo ini kemarin di video, di apa, di VCD kalau nggak salah, VCD Simon, itu dia yang pertama menyanyikan lagu popnya di pop. Kalau keyboard banyak ya, si dua-dua. Tapi untuk lagu pop dan Bang Rahmat Sis pun. Bang Rahmat Sis hadir. Pertanyaan tadi sudah kumunculkan. Pertanyaan pertama adalah, siapapun yang tahu di situ, setelah nyanyi, Nande Jo nyanyi, akan kuulang pertanyaannya. Oke, mari Nande Ribu. Mana apanya tadi? Mana apanya tadi? Halo, tempo lagunya tadi. Ula keri antukndu Nande Ribu kuah gitar. Apa lagu mamak tadi, Periksi Dua-dua yang pop tadi? Ah, nggak ada itunya. Hah? Maksudnya apa? Pilih Periksi Dua-dua dulu. Enggak, enggak ada. Enggak ada, temponya aja. Siapa lagi bere-bere Ginting? Lo, lo, lo. Ada, Kak? Atau ini tadi aja nggak apa-apa? Ini aja. Oke, sapa lebe Ribu? Ula keri, la kam teridah Ribu? Enggo teridah. Aku la idah Nande Ribu ena ke berat kari. Ribu. Pegeluh mik dua ne Ribu. Ola ka kam gugup deher kue Ribu. Halo, mejuah-juah man banta kerina, i ja pa pe kita ringan, sehat-sehat kerina, ras la kurang sada kai pe. Mejuah-juah Kuta Male. Ise nge ndai Kuta Male, Ribu? Mejuah-juah nari gunung, ise lagi ya. Ah, nari gunung lit si ndedah, Nirwana ngo pas si ndedah e. Mejuah-juah turangkundu, eda nari gunung, sehat-sehat ya da. Oh, ndedah turangku. Sapa tu? Oh, kila bibi Nyonya Raja Edward. Oh, mejuah-juah bibi. Sehat ya, Bi. Sama adik-adik semuanya. Anak Perbesi pe nonton. Oh, pe, sapa Perbesi nende jo? Halo, mejuah-juah Perbesi. Semakin banyak yang nonton, wah, ternyata kita senang ya, banyak yang nonton, meriah sekali. 100, oh, adakah bisa 200 hari ini? Mari kita tunggu. Ya, pikirkan jawabannya, setelah ini kita ngobrol lagi tanpa iklan, pokoknya kita ngobrol lagi. Perarihen kita duana, bagi perih si dua-dua, idah sada, idah bage duana. Ina banci turang murah ate, sepenggejapen min pagi ateku kita, sepengodak, sepengole kita duana. Bagi kerbo sada nioga, kuja sada, kuje bage duana. Lawes kin pe aku ku datas suruk meganjang, kenang man tatapenku Mama Karo. Lawes kin pe aku ngaluri pasar si nggedang, kenang man daramenku kusayangi, e maka turiken dage ukurndu, ula lasamken keribundu. Kena si kuarap ngura-ngurai pusuh bere biringndu. Nina banci turang murah ate, sepenggejapen min pagi ateku kita, sepengodak sepengole kita duana. Bagi kerbo sada nioga, ku ja sada ku je bage duana. Lawes kin pe aku ku datas suruk meganjang, kenang man tatapenku Mama Karo. Lawes kin pe aku ngaluri pasar si nggedang, kenang man daramenku bere ribu. E maka turiken dage ukurndu, ula la sangken ateku keleng bandu. Kenang si kuarapken ngura-ngurai pusuh nande ribundu. Kenang si kuarapken ngura-ngurai pusuh bere biringndu. Bujur melala. Halo Bang Rahmat Sis, apa kabar? Maaf jika selama ini aku nggak tahu kalau yang menciptakan lagu Perik Si Dua-dua itu Abang. Enggo ndekenndu. Nce la ka bo bere Tigan nindu. La ka bo bere Tigan nindu. Bere ribu nindu kang, ya bere Tigan. Ya enggo kubocorken gelarna. Oke ya, lo dalih. Tiga Panah hadir, selamat, selamat. Bujur, sehat-sehat kita kerina. Rahmat Sis Barus, kita ulang lagi. Pertama sekali Bang Rahmat Sis ini dia kutelepon, dia bikin, apa namanya, dia kirim satu lagu yang nyanyi Nande Jo. Untukku, Perik Si Dua-dua tadi, kirimkenna kapndu, si rende Nande Jo, ku messengerku, adi WA, la banci mikin, gedangsa. Nce kepeken kirimkenna man Nande Jo, kirimkenna ka kepeken, mejuah-juah. Jadi tiba-tiba aku terpikir, teringat bahwa abang ini, oh iya ya, langsung kutelepon ia. Nomor teleponna lit kin bas aku. Langsung kutelepon abang enda, "Bang, hari Jumat tanggal 29 kam kuban jadi soal, malo kam keberaten," ningku. "E lang," senina, "kai kin tendu bandu, melalah babandu aku ku penjara," nina. "E lang, la kam kubaba ku penjara, cuman lagundu te kubahas. Uga kin akapndu," ningku. "E cocok," nina. Engka maka cocok. Ia ku Bandung tahun 70. Bandung barenda ia ras almarhum Marianto Sebayang, ras Bang Heiman, ras Irwan Sitepu. Kalak enem kerina dedengkot-dedengkot lagu Karo si luar biasa Bandung nari. Lit ndai pertanyaanku bagenda. Pertanyaan pertama saya ulang seperti janji saya tadi. Apa karya Rahmat Sis yang pertama? Dan siapa yang mendendangkan? Bere-berenya tadi sudah bocor saya bikin, bere Tigan, salah juga saya. Apa? Karya Rahmat Sis yang pertama,